mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tiyamikirenso Mulungu makamaka chifukwa chotilolanso tokhaso tsiku la lero pamene tikhale tikuphunzirabe pamene takhala tikuona zokhudza zozizwitsa zimene Yesu anachita. Pa pologalamu yetu ya tsiku la lero muli ndine mbale wanu Mvinjero Gondwe. Tikumbukire pologalamu imene yakudziwa Baibulo Langa amatipatsira ndi alilongo School of Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Cholinga china chomwe chicha anthu tilidziwe Baibulo lathu. Mwina ndife kaya alipo ena mu mpingo mwathu wa Khristu pamene akuzofuna kamene ali ndi chidwi yofuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri. Ife alilongo School of Biblical Studies ulipereka mwayi umenewu kuyambira koma chaka cha mawa chaka cha 2025. Mwina tilipo ena amene kufuna kuphunzira kwa zaka ziwiri 2025 January kumaliza 2026 November. Skulu imene ya zaka ziwiri ya ulere kwa munthu amene ali member wa mpingo wa Khristu wamuna ndipo ali ndi chidwi yofuna kuphunzira mawu a Mulungu. Mwina ndinu, mwina ndi mwana wanu, mwina ndi munthu wina amene mudziwa pa mpingo pano, adziwitseni za uthenga umenewu. Tili ndi chaka chonse chino chaka cha 2024 kuti chitithandizire kukonzekera. Mwina tili ndi business, tili ndi banja, tili ndi zinthu zina zimene tingafune tizike mu dongosolo lake kuti tikachoka zonse zakhalebe zili bwino. Tili ndi nthawi yabwino imeneyi. Komabe programu yathu ino tikhala tupitirizabe kuphunzira kuona pa zozizwitsa zimene takhala tikuziona. Ife ngati anthu tikamaona zozizwitsa zimene Yesu anachita zimayenera ndithu kuti zizitipatsa ife mafunso ambiri komanso zitotipatsanso ife mayankho ambiri amafunso athu onse. Chifukwa zimenezi zimachitika kuti inu ndi ine tikathe kuphunzira. Komanso tikati tione zozizwitsa zambiri zimene Yesu amachita anapangira Ayuda, komabe amitunduso nawo anapindulapo pa zozizwitsa zina zimene Yesu amakhala kapena zimene Yesu anachita. Chozizwitsa china chimene amitunduso anapindula nacho chozizwitsa chimene munthu wina Kenturiyo anali ndi mnyamata wake amene anali odwala. Ndipo atakumbupeza Yesu kuti amuthandize, tiona kuti anapeza thandizo. Ndi amene anali oti si Myuda koma adandaulira Yesu, Yesu amuthandiza munthu ameneyi. Ndiye tikuona kuti kubwera kwa Yesu kunabwera kuti adzathandiza Ayuda koma sanathandize anthu a mitundu. Sikunali kungobwera kwa Yesu zakuthandiza Ayuda okha. Komanso tikatione buku la Mateyu ndi Luka analemba chozizwitsa chimenechi chomwe Yesu anachita kwa mitundu ndipo pafunika kuti ndipo ndi chofunika chifukwa pa zifukwa ziwiri zimene zizofunika kwambiri. Mateyu Luka anazilemba komanso anazilemba pofuna kuti tionapo zifukwa ziwiri zimene zizofunika kwambiri. Choyamba, aliyense anaona ndipo palibe angatsutse. Amitundu awachitira aona, Ayuda sanawachitira aona, otsutsa atsutse, koma otherwise zooneka zinazooneka. Komanso chachiwiri, Mulungu anaonetsa kuti ndi wachifundo kwa anthu onse monga amene afotokozera muja. Kubwera kwa Yesu anathandiza Ayuda komanso amitundu Kenturiyo ameneyi. Si yekhayi ena sanathandizidwapo. Ndiye tikuona kuti zozizwitsa zimene Yesu amachita zinali zothandiza ndithu komanso zimathandiza Ayuda komanso amitundu onse. Ndipo tikati tione pa buku la Efeso Paulo pamene analemba Efeso chapter 2 verse 14 pa verse 16, Paulo nonse ananena kuti Mulungu anachotsa cholekanitsa Ayuda ndi amitundu. Anachotsa imene chimalekanitsa. Poyambira Ayuda anali osankhika okha, koma kubwera kwa Yesu mpingo kuyamba tonse ndife osankhika a Mulungu. Ndiye tikati tione pa zozizwitsa chimene Yesu anachita ndi chofunikira kwambiri kuti tiphunzirepo. Mokati kuna buku la Luka chapter 7 verse 6 mpaka verse 7. Kenturiyo uja anaonetsa kudzichepetsa zomwe zimafunika posatengera udindo umene anapita pa Yesu modzichepetsa. Komanso tikaona pa Luka chapter 7 verse 3 mpaka 5 timapeza kuti anapita pa Yesu. Tiwerenge buku limene la Luka chapter 7 verse 3 mpaka verse 5 akunena kuti ndipo pamene iye anamva za Yesu anatuma kwa iye akulu a Ayuda nafunsa iye kuti adze kupulumutsa akapolo wake. Ndipo iwo pakufika kwa Yesu anapempha iye kowumirira nati ayenera iye kuti muchitire ichi.
pakuti akonda mtundu wathu ndipo anatimangira ife sunagoge. Mukati muone nkhani Mateyu ndi Luka amene anafotokoza mosiyana. Kusiyanako sikuti nkhani ndi yosiyana, koma anangoyifotokozera wina aliyense amayifotokozera kuti amene akayilandirawo akandimve bwino. Luka akufotokoza kunena kuti Kenturiyo adatuma anthu kuti akapereke uthenga, ndipo zitatero zinapezeka kunena kuti Kenturiyo akufotokoza kunena kuti anthu Ayuda anapita kukafotokoza kwa Yesu, anapita kukamdandaula Yesu kuti tiyeni ndithu mukati Ayuda amapita kwa Yesu kukamdandaula Yesu kuti Yesu singavute singatani muyenera ndithu muyesetse kuti mupite mukamuthandize munthu ameneyo. Akuti anatimangira ife kachisi, nyumba yopemphereramo ndi zimene akufotokoza. Ndiye kuti tikupeza kunena kuti iwowa ngati Ayuda, Yesu ngati Muyuda, koma afuna chithandizo si munthu oti si Muyuda. Koma Ayuda akukhalanso patsogolo kunena kuti muthandizeni ameneyi, muthandizeni sona ameneyi. Ndiye tikuona kuti Kenturiyo anali odzichepetsa ndithu, komanso tionanso ndithu kuti khalidwe lake linali labwino ndithu. Ayuda anali anthu ovuta, koma ukafika kuti munthu akumuyamikira kwa Yesu kuti muthandizeni ameneyi, sizinali zinthu za mtengo wapafupi ayi. Ndiye tikamaona chozizwitsa chimenechi tikuona kuti Ayuda chinapindulira, komanso anthu a mitundu ina chinawapindulira. Kwambiri tikhalitsa buku la Mateyu chapter 8 imene tikhalitsemo kwambiri kuposa buku la Luka limene anafotokoza nkhani yake yomweyo. Mateyu chapter 8 tiyambira verse 5 akunena kuti ndipo mmene iye analowa mkapenawo anadza kwa iye Kenturiyo napempha iye. Akuti pamene iye anadza mkapenawo anadza iye Kenturiyo napempha iye. Yesu atangofika mu mzinda uyu, Kenturiyo anafika kumupempha, kumudandaulira. Koma tikaona pa buku la Luka chapter 7 ponena nkhani yomwe Luka anafotokoza kuti chapter 7 verse 3 ndipo pamene iye anamva za Yesu anatuma kwa iye akulu a Ayuda. Maoneri uku ku Mateyu akunena kuti Kenturiyo atangomva Yesu wafika, Kenturiyo uja anapita kwa iye. Luka akunena kuti Yesu atangofika atamva za Yesu akuti anatuma akulu a Ayuda. Ndende zina anthu amene taona ni nkhani zosiyana, bwanji uyu akunena anapita uyu atanatuma. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti chani kaya anatuma munthu kaya anapita ndiyeyo, koma nkhani yakuti ngakhale anatuma munthu tatengera anatuma munthu, nkhani yayikulu iliponena kuti kodotumidwa uja akayimira ndani. Pa munthu uja ngati wafika kuti ayimira uyo ndiyoti zimene akachita uja si zake, zimene akachita zija si zake. Komabe nkhani yayikulu ndiyonena kuti uthenga unafika kwa Yesu kuchokera kwa Kenturiyo. Ndi nkhani yayikulu. Sikuti pofotokoza apa mafuno tinene kuti Baibulo limasiyana kapena Baibulo limakulana palo kayi. Koma nkhani yayikulu ilipogona kuti uthenga unafika pa Yesu, munthu anatumidwa Ayuda kukamupemphera Yesu, kukamupemphera Kenturiyo kwa Yesu kuti apite pa nyumba pake akamuthandizire. Chimene amafuna ndi chani? Pa verse 6 Mateyu ameneyo nati, Ambuye mnyamata wanga aligone nyumba, wadwala manjenje, wazunzidwa koopsa. Akuti Ambuye mnyamata wanga wadwala ndipo wazunzika. Kenturiyo anali munthu wa ulemerero wake, nchifukwa tikaona buku la Luka ijakuti anamangira Ayuda kachisi. Ndi anali munthu wa ulemerero, munthu wa chuma chake, waudindoso wabwino, anamangira kachisi. Ndiye tipeza kunena kuti iyeyo akudandaulira za mnyamata wake, wantchito wake, akuti wadwala ndipo wazunzika. Ndi akumupempha Yesu kunena kuti Ambuye ndikufuna mundithandize, sindudwala ndine, koma ndine ndi mnyamata wanga amene wazunzika. Pa verse 7 ndipo Yesu ananena naye, ndifika ine ndidzamchiritsa iye. Yesu ataona Kenturiyo uthenga wafika pa Yesu, Yesu anamuwuza kuti musadandaule, ndipita ndipo ndikapita ndikamuchiritsa. Ndikupeta uthenga umene amayembekezera kwambiri, chimene amakadandaulira kwa Yesu nchimene ichi si chinasoyi.
kuti wantchito wake achiritsidwe. Ndakumuza kuti musadandaule, ndibwera ndithu ndidzatha kumuthandiza munthu ameneyo. Izi zimene Kenturiyo amafuna. Tikabwera pa vesi yake ya 8 tipeza kuti koma Kenturiyoyo anavomera nati, Ambuye, sindiyenera kuti mukalowe pansi pa tsindwi langa yayi, koma mungonena mawu ndipo adzachiritsidwa mnyamata wanga. Ndiye Kenturiyo akunena kuti inde ndimafuna kuti munchiritse, koma kuti inu mubwere pa nyumba panga, mudzakhale pansi pa nyumba panga. Ndiona ngati kuti sizoyenera kuti zitero. Zikozotheka kuti Kenturiyo amayankhula izi ifo tizindiye kuti Yesu ni Myuda, zinayi zovuta Myuda ukapezeka pakati pa anthu a mitundu. Ndiye mwina Kenturiyo amadzoti uyo akanena kuti adzapezeke pa nyumba panga, mwina Afarisi ndi anthu ena atseka ndi mapito ake sachizidwa. Koma ngati uli kotheka ngoyankhula ni mawu, chifukwa Ayuda ndi mitundu kusakanikirana kunali kuvuta. Komanso chimene Kenturiyo amayankhulira ichi muganizire kuti ndati Kenturiyo anali akudziwa kumphamvu za Yesu ndithu, kuti Yesu akozongoyankhula mawu munthu nkuchira. Nkutheka anaonapo zimene Yesu anachita pena, anamvapo za Yesu, mpaka atangomva kuti Yesu wafika walowa m'Kaperenawo, Kenturiyo anapita kwa Iye zoti nanga ndingapeze thandizo ndugu. Ndakuona kuti atangomva zimenezo anapita. Ndikoma atamuyankha kunena kuti ndibwera, Kenturiyo anati ndiona ngati nzovuta zinthu izizi. Yesu angabwere pa nyumba panga, ine ndifuna ndithandizike, koma kubwera pa nyumba pangapo komabe chachikulu chimene Kenturiyo anaonetsa nchinthu ichi, anali ndi chikhulupiriro mwa Yesu kuti Yesu akozongoyankhula mawu unyamata wake ndi kuchira. Kenturiyo sanakayikirenso zimenezo, anakhulupirira kuti Yesu ali ndi kuthekera kumeneko. Chifukwa chake ndi chani? Anatamvapo za Yesu ndi khulupirira choncho. Chinanso pa vesi yake ya 9 ikupitirira nkhani iyi kunena kuti pakuti inenso ndili munthu wakumvera ulamuliro, ndili nawo asilikali akundimvera ine, ndipo ndinena kwa uyu muka namuka, ndi kwa wina idza nadza, ndi kwa kapolo wanga chita ichi nachita. Ndiye Kenturiyo akunena kuti musavutike kubwera ifana nenso ndine asilikali ndili ndi ulamuliro. Oti ndimawuza anthu ena antchito anga kuti pita, bwera, chita zakuti amapanga. Ndiye ngati ineyo ndili ndi ulamuliro umenewu, inu nanga Yesu pali chinthu chimene chingakulephereni popeza inu ulamuliro wonse uli m'manja mwanu ka. Ndiye mukhozongolankhula kuti achira. Nanga muliro nyamuka upita uku. Sizoyenera kuti zitero. Ndi zimene anthu ajata akulankhula, ndi zimene anthu achakunena. Ndi zimene Kenturiyo akulankhula mwa munthu amene anamutuma kuti akalankhule zimenezi. Ndipake nthawi zina timamva mwina pa zinthu zochitika president atuma nthumwi yawo. Nthumwi chake mayi akayankhula imakhala yoyankhula m'malo mwa president. Afumu amatuma nthumwi yawo imayankhulira m'malo mwa afumu. Mukanyoza amene aja makhala mwanyoza amene watumayo. Ndiye chifake apa wina akunena kuti Kenturiyo anafika, wina akunena wantchito, koma nkhani yakulu ndiyo kuti wantchito yamayimira Kenturiyo. Zimene Yesu akumuuza wantchito, akumuuza munthu amene anatumidwa Ayuda aja, akuuza Kenturiyo. Ndi anthu aja sakamayankha kuyankha m'malo mwa Kenturiyo. Ndiye komabe ngene kuti iponena kuti anthu Yesu ayankha ndi kupeza munthu chakuti sizoyenera kuti zitero. Pa vesi yake ya 10, ndipo pakumva ichi Yesu anazizwa nati kwa iwo akumtsata, indetu ndinena kwa inu, ngakhale mwa Israeli sindinapeze chikhulupiriro chotere. Ndiye Yesu ananena munena kuti ndisabwere ndikozoyankhula chabe ndili ndi mphamvu zimenezi. Yesu anazizwa kuti wa mitundu akhala chikhulupiriro ichi, ndipaka kuyankhula kuti izi sindinazimvepo. Yesu anazizwa, indetu ndinena kwa inu, ngakhale mwa Israeli sindinapeze chikhulupiriro chotere, kuti ngakhale mwa anthu anga Israeli wa Ayuda azanga chikhulupiriro cha munthu ngati sindinachipezepo. Munthu onena kuti akundiwuzeni kuti ndingolankhula ndisapite nyumba kwake, chifukwa ine ndili ndi mphamvu ndi ulamuliro, chikhulupiriro cha mtundu sindinachipezeko. Makamakaso chikapezekaso kwa ena osati kwa Israeli. Yesu zinamuyimitsa mutu nkhani imeneyi. Anati chikhulupiriro cha mtundu uwu ndi china. Pa vesi yake ya 11 akunena kuti ndipo ndinena ndi inu kuti ambiri akummawa ndi akumadzulo adzafika
nadzakhala pamodzi ndi Abrahamu ndi Isaki ndi Yakobo ndi ufumu wakumwamba. Koma anawo a ufumu adzatayidwa ku mdima wakunja, komweko kudzakhala kulira ndi kukukuta mano. Ndi Yesu akunena kuti taonani chikhulupiriro chachoti chinthu chipeza kwa anthu ena oti si Ayuda. Koma ndi vesi 12 ndi vesi 13 imene kuti ana a ufumu adzatayidwa ku midima. Ufumu amayembekeza kuti pamene mpingo wabwera ana Israeli adzakhala oyambirira. Koma ana Israeli alibenso chikhulupiriro chachonchi, koma chikhulupiriro chokapezeka kwa mitundu. Ndakuti ngati chikupezeka ndi ana a ufumu ora adzatayidwa ku mdima. Kutanthauza kuti amene olandira ufumu, kulandira chipulumutso poyambira ana Israeli zione kuti ziwavuta. Alibe chikhulupiriro mwa Yesu. Yesu akumunyoza, sakumukhulupirira. Ndakuti zinthu zomvetsa chisoni. Koma chimene chidzachitika ndi chani? Ambiri akummawa ndi akumadzulo adzafika nadzakhala pamodzi ndi Abrahamu ndi Isaki ndi Yakobo ndi ufumu wakumwamba. Ndakuti zinthu zimene mmene wakhala nawo ndino na Isaki na Abrahamu, koma azanu adzachokera kummawa komanso kumadzulo, mitundu yonse anthu idzakhala nawo anthu amene chifukwa inu chikhulupiriro chanu chikuchepa inu Ayuda. Ndifaka akunena kuti pa vesi 10 ndipo pakumva ichi Yesu anadzizwa nati kwa iwo akuntsata. Maora akuntsata nena ndani? Nthawi zambiri amene amamutsata nali Ayuda, ngakhale ina amadana naye. Ndakuti akuntsata anamutsata ndipo anayankhula izi. Akuti zinthu zodabwitsa chifukwa chikhulupiriro ndachipeza, koma anthu akunja atanthauza anthu a mitundu. Tamuoneni Kenturiyo uyu aonetsa chikhulupiriro chimenechi chimene ndimayembekeza kuti chikhoza kuchokera mwa Ayuda, fa Ayuda anaona zonse zimene mmachita inu, koma mwatsoka inu sanachione icho chikhulupiriro chimenechi. Ndi zimene akuwauza pamene pa vesi 13 tsopano. Ndipo Yesu anati kwa Kenturiyo, pita kukhale kwa iwe monga unakhulupirira, ndipo anachiritsidwa nyamatayo nthawi yomweyo. Ndi Yesu anati popeza ndimati ndibwere wala kuti ndisabwere ndikuyankhula mawu, chifukwa chikhulupiriro chako zikhale momwemo. Pita. Ndipo ati nthawi yomweyo mnyamata uja anachiritsidwa. Izi zachitika kwa amitundu. Kenturiyo anabwera pa Yesu. Yesu wachita zozizwitsa kungolankhula, mnyamata wake kapena wantchito wake wapezeka kuti wachira nthawi yomweyo Yesu atangoyankhula. Ichinso nchozizwitsa cha mtengo wapatali chimenenso inu ndi ine tingaphunzire mu maphunziro ambiri. Zimenenso Yesu wachigwiritsa ntchito kuphunzitsanso Ayuda kuti onani azanu a mitundu ali mchikhulupiriro chachikuluso awo. Mukachitika tsoka inu mudzakhala kunja, mudzakukuta mano, chifukwa anthu onse kummawa kumadzulo adzapezeka moyo. Ndi zimene Yesu akuwauza. Tingaphunzirepo chani? Mali maphunziro ambiri amene tingaphunzire. Phunziro loyamba kuti antchito athu timakhala nawo bwanji, komanso kodi antchito timakhala bwanji ndi abwana. Mnyamata amene anali wantchito wake Kenturiyo, koma tangoganizani bwana ono wantchito wake wadwala mpaka nakuthamangathamanga kuti akapeze chithandizo kwamene kuti wantchito akapeze thandizo. Si zinthu zapafupi. Tangoganizani moyo wathu wa masiku ano. Pala anthu ambiri amene amagwira ntchito kwa anthu amene mwina mabwana awo ataona wantchito wawo kudwala alibe naye ntchito, sizimakhudza, amangoti mukachita mudzatipeza. Koma Kenturiyo akutiphunzitsa kuti chinthu chofunikira pamene tikukhala ndi ntchito tili ndi udindo owathandizira umene tingathandizire nawonso apeze chithandizo. Komanso akuphunzitsanso kwa antchito, chifukwa Kenturiyo anakhala ndi nyamata isakhala bwino. Sindikupereka Kenturiyo anakavutika upita kukayankhulana ndi Yesu. Sindikupereka anakavutika kuti fana kati awa paja silikana ono kale bwino awa paja ali ndi mfuto kale awa tiyasiye azuzike. Koma Kenturiyo sanazitenge choncho, anaona kufunikira kwa wantchito wake, chifukwa wantchito wake analinso wantchito ndiye kuti oonetsa kufunikira kwa bwana wake pa ntchito. Nde inu kodi mutadwala mutapeza mavuto, abwana anakhoza utani? Zikozotheka ndinu antchito abwino koma mwina abwana anu sali ndi mtima wabwino, komanso zikozotheka bwana ali ndi mtima wabwino koma inu mwina ngati antchito simuli antchito odalirika. Ndiye kuti ubale wathu ndi abwana athu kapena ubale wathu ndi antchito athu tiyenera tiukonze kuti ukhale wabwino. Phunziro lachiwirinso limene tingaphunzirepo ndili khalidwe labwino lofunika posatengera kuti awa si a mtundu wanga. Khalidwe labwino ndi lofunika posatengera kuti awa si a mtundu wanga.
Izi tazinena chifukwa ndi chani? Tikati tione buku la Luka pamene samafotokoza nkhani yomweyi, Luka chapter 7 verse 3 mpaka 5 tiwerengenso. Ananena kuti ndipo pamene iye anamva za Yesu anatuma kwa iye akulu a Yuda nafunsa iye kuti adze kupulumutsa kapolo wake. Ndipo iwo pakufika kwa Yesu anampempha iye kowumilira nati ayenera iye kuti muchitire ichi pakuti akonda mtundu wathu ndipo anatimangira ife sunagogi. Kenturiyo amene asali Myuda anatuma Ayuda kukamudandaulira kwa Yesu, ndipo Ayuda ananena kuti anachita kumuwumirira Yesu. Pali phunziro lalikulu kwambiri pamenepa lona kuti khalidwe labwino lofunika posatengera mtundu. Nthawi zina pali anthu ena amachitira zinthu zabwino mwina popeza ndi mtundu wawo. Uyu ndi Msena nzanga, uyu ndi Mchewa nzanga, uyu ndi Mtumbuka nzanga, uyu ndi Malawi nzanga, uyu ndi wakuda nzanga, uyu takulira limodzi, basi amatengera pa zimenezo. Koma Kenturiyo akunena kuti kaganizidwe amene konkola kwika. Tiyeni tikhale bwino ndi anthu onse. Kenturiyo khala munthu wakunja anamangira Ayuda sunagogi. Ayuda akupita pamaso pa Yesu kukandandaula Kenturiyo. Tangoganizani za ubale umenewo. Simuona kuti pali maphunziro akulu kwambiri amene ndine tingaphunzirepo. Tiyeni tione zakhalidwe lathu. Chifukwa Ayuda anachita umboni Kenturiyo. Komanso chikhulupiriro chake mwa Yesu chinali chachikulu kwambiri. Phunziro linanso amene tingaphunzire lonena kuti nthawi zina timatholandira zinthu zimene sitimayembekezera kapena zoposera pamene timayembekezera. Kenturiyo atapita kwa Yesu kuti amuthandize kuti wantchito wake achire athandizidwe. Yesu anati ndibwera kwanu. Kenturiyo anati simuyenera kubwera aya Mulungu ayankhula mawu. Nthawi zina tikamapempha kwa Mulungu, Mulungu amaona kufunikira kwa zinthu zimene tikufuna. Nthawi zina amatipatsa oposera pamene ifenso timaganizira. Kenturiyo amangoona ngati Yesu sakabwere pa nyumba koma Yesu anati ndibwera, ndidzamuchiza. Koma Kenturiyo anati sinoyenera kutero. Ndiye pali phunziro lonena kuti nthawi zina timalandira zomwe sitimayembekezera ndithu. Tupempha mulingo wina koma Mulungu akutipatsa zinthu zotha kuposera mwina pamenepo. Phunziro linanso limene tingalione ndi apa. Kudzichepetsa chinthu chofunikira, chuma kapena udindo usatisokoneze. Kenturiyo anali ndi ntchito monga amene anafotokoza buku la Mateyu kuti ora akauza kuti chita chakuti amachita. Pa Mateyu chapter 8 verse 9. Akauza bwera amabwera, pita. Koma atabwera pamaso pa Yesu anadzichepetsa. Pala anthu ena amene chifukwa cha udindo amene ali nawo kapena zinthu zimene ali nazo zimapangitsa kuti akhale anthu amakani, anthu amwano, anthu opanda ulemu, osalemekeza zawo. Koma Kenturiyo sanali choncho. Poona Yesu nkuona Kenturiyo, pokuona pa umunthu, tikuzoona kuti Kenturiyo anali ndi ndalama zambiri kuposa Yesu. Tikuzoona kuti Kenturiyo anali ndi udindo waukulu kuposa Yesu. Koma Kenturiyo anadzichepetsa kupita pa Yesu amene Kenturiyo chanapita kuti ndithandizireni munthu wanga, komanso anadziwa kuti Yesu ali ndi mphamvu kuposanso Kenturiyo. Ndi nthawi zina ife ngati anthu tiyendikhalire anthu zi. Nthawi zina anthu amadzichepetsa kwa anthu amene awadziwa, kwa anthu osadziwa osadzichepetsa. Nthawi zina anthu amatongoyankhula mwachipongwe popeza munthu sakudziwa. Akadzazo amene wamuyankhula chatu ndachita chipo. Tiyeni tikakumana ndi anthu tikhale anthu odzichepetsa. Phunziro linanso lonena kuti kodi tili ndi chikhulupiriro mwa Mulungu? Tangoganiza chikhulupiriro cha Kenturiyo mwa Mulungu. Kenturiyo analowa milundu koma anakhulupirira Mulungu. Kodi ife chikhulupiriro chathu njotani mwa Mulungu? Tiyeni tikhale chikhulupiriro ngati cha Kenturiyo. Tiyeni tiphunzire pa zozizwa zimene Yesu anachita kuchiza nyamata kapena wantchito wa Kenturiyo. Maphunziro ndi amenewo. Tiyeni atisinthe ife, tiyeni tiphunzire. Tisangoona ngati nchozizwitsa basi koma pali maphunziro apo. Programu yathu inakudziwa Baibulo Langa mnali ndine mbale wanu Vinjero Gondwe. Tikumene programu imene amatipatsira ndali Longosiko Biblical Studies ku mitundu kulilongwe. Mwina tili ndi funso zokhuza programu imeneyi komanso mwina tikufuna tidziwe zambiri zokhuza sukulu zija timanena zija. Nambala ndi imeneyi 0 766 018. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako
ndiye wakuona